lachen en lies al grien geidies al killach a fogert en lei al killach a fogert en lei al killach a fogert en lei en je lachen en lies al grien geidies al killach a fogert en lei al killach a fogert en lei al killach a fogert en lei al jargus al holen en galgus al killach a fogert en lei al killach a fogert en lei al killach a fogert en lei al bolen a hek al vine den dadix al killach a fogert en lei al killach a fogert en lei al killach a fogert en lei en je lachen en lies al grien geidies al killach a fogert en lei. Míle buchas. Well, tassin bha mar rá go raibh sé de frihléid cuairte thuairt nása cúpla báta agus níos mór ríist gan dát de frihléid gom aithne a bheitthe gom. Aithne anna bheag a bheith gom Charlie Lennon bnach dé leis agus stáilm go mrahamrid óin fad mar cheoltóirí na héireann bhuain mar bhí sé mar leach dúin goléir fear uasal cinálta ólasach a thug gach takeíocht agus bhí sé cho dainach agus dearafach an sais dearca bhíige agus mo chomhrón libh goléir agus chailes mar hénig cúpla mí ó hin so teicin go maith an bris a chré agus an slígur féadlín ómós a thuirtas na daoinesa agus cuiinehhartha agus bheith taobh leo fe cúpla nóma is dócha nach an ceol san i chemád sa túúl agus é chaamh nó agus i chiúire agus an chain árán a rá in is náfaráte le fad an lá gom a chum Charlie hí tugra a dhéon Charlie nó suite ceol dar tedal áil na háile hána sé amach é 2016 mar cheiliúire nó chomóra 19 agus an písa de chum Pádraig Mac Piras na focail agus de chum Charlie an fán agus dhéana mar tafadair agus bhí cúpla ceol chuine gin leis chuma agus bhí éidir sin gan dát leis agus tamchain Chéile bhain tasan a nacht in ómás de Charlie agus mar dúirt ceiliúir mé dé mar smóthach sé dúin.
Ceol na bhlas go gluiseach Charlie agus tam cinú na daoine ar fad a ha methe bhain le déanaí ha seisiún anna bhórthas san náit éigent. Tugach fáilte íhan dúin agus is bra ná é bheith simmint inghilteacht eile is íhan le mé agus cuoine sin giga dhéanamh goine agus gan éon ocail bhéarla a nacht a smór ná é sin. So, tá mid chun cúpla páirta hemantanis agus seo dras nó a chuir me le chéile. Well, le cúpla méon was is dócha agus habtí go hása chiad ceann spialam an tanam thar seo comb your hair and curl it. Play that for you, Mary. Sin ditse. Agus an son ha Dónal chun leanúint raigen son le riil nacha? Tún de chuid Tommy Cohn, tún gáilehach. Agus Cottage in the Grove, chola lig Jedanan, sinna an tún seo blianta fadóhin. Agus an son mar chríoch níl cead go macht éonáid gan pólca hemint nó ní lig tar hernaisteach go dúigh daoine lé. Pólca agus is dóilem a dús báire gur Port Alban nach seo agus dígar níg háse chuin na géirí bhaie dúngáil sa has seach mar há mí scís mílam hing buine rachan san chiime sé go dúngáil agus dhéanaidir an dúlamáin as. Is a dúlamáin agus an san há sé go curious cadíana mar leiseach hámarsteach é rithim an fólca é mar dhéana bhíle na haon ní beo. Chur mí feasar sin dearch dad. So, há dearchan ní sa hasnú.
seo árán chaála mí is tócha agus mé déanamh mo chuid taistil. Bí me gobar annach chuid agus a taistil snalban, spialam dul go halban tá cara mórlam hail Julie Fowlis óránaí úntach ó uiste tú. Agus trí Julie is tócha chuir saithne cheol agus óráníocht na halban agus a se annach chóngrach dar geol hénig agus annach chuid is na hóráin hí na focail céanagain chuoinnig agus seo ceann a chaala més ó áráníí dar a bhenim de Rachel Walker agus cumachan tárán sa i Gay Breton i Canada ach sa Gaelic a cumacha mar annach a daine hán san learn siad Gaelic fós agus bhí an ghailinge chu i Dalvanéisc Newfoundland. Dólam go dtí sibh na focail cégur Gaelic atá an. Seo dit sibh ar iad.
Agus mé común céad coppla físa is dóthe sa tradition go mín fatísart nó aglaart a bheith comú mar tá nerd PC íntacha sa tradition agus is dóthe gur oscail Charlie agus lehéidí an doras dún bheith croíoch sa cheol agus an comadúirt íntacha rinn sé héin agus an éirecht ítach ceola a fága ina dhé agus ach an session a bhíon an Harnam línta bín tú sinam túúnítach agus deirtú gin fan sin agus deirdaing ó sin cin chuid Charlie Lennon agus Tarlínse a gcónaí a ríis agus a ríis eile agus is ítach an éirecht a fág aige. So tá muid fearmhaocht sin agus an doras a doscailte dúine bheith comú muid héin.
Raimé an éanach agus ceanó mé bó. Ó raimé an éanach agus ceanó chomhó. Ólinn se skilling agus himar an crán. Is gadéisian temptation ábailen san lo. Bug cider leno. Bug cider le rind is bug cider below. Gach cuidim a henne vlichte in san rias I go. O cadéisian temptation ábailen san lo. Is cadéisian temptation ábailen san lo. The calling down das gur a bannim dim mór. An grua mar an alla is a lecu marós. O vín si maldala is gynlydyn si mro. O cadéisian temptation ábailen san lo. Der dine gaffelen gan ras gan lo. Gan meri gan edi gan bolu plusto. Ach ma tom se sasta mochoni gro. O cadéisian temptation ábailen san lo. Bug cider leno. Bug cider le rind is bug cider below. Bug bidden a henne vlichte in san rias I go. O cadéisian temptation ábailen san lo. Is cadéisian temptation ábailen san lo. Níl bachas. Leanna míid roiganis le árán grá. Agus an peanimthar seo ná bríd óg ní bháile. Á se róscaibh, smasan mar sléadh cabhrúlam. Sufrid og ní bháile, sú dag mal chrí gráte. Chir is ein wach a bháis, tí cheart lór mal chrí, tána cead a farin rá, Iscadag tú babrachtat irira mas fiar. Ni mini sole nan kilamos kiuna tale. Nís tú sí le brachta.
Des ook mee dat trial gaan me voorstaan. Nis niet boord van jou mee, maar wij mee me weer. Ach, is lees story, den regen spiron zijn. Kan der nacht en nacht evodi Is der schach, is het braunig, a chagen schön daunach. Mahata, maharnu, smega snil betrau, smega gerne boide, gemir me
So, díobse náfuil leithna goibh Gerry O'Beirne. Tá sé rinnedas na seinteoirí gitar is fear néireann níl dátar bife sin a chanóir sin is Commodore áráin even é agus deach ná cumann sé sa bhíorla agus canan sé na húráin é hénig ach tá se agus ólach daoine eile mar O'Connor agus Mary Black agus ólach eile ile measc tríis úráin Gerry a chana agus seo ceann inis Spialman cansa mar tagan na focail lascéad mór agus de chum an fille Sean ó Daon le na focailsa.
ban on slashi me no like heartline is the good of sunny me Tamal harlar nis guvulum saraqsa fiya samnoshi Aiden salsa Muireann Amhlaoibh is called Safin Dort finlis Ni tani bríomhar cad tuaird fi is bhríomhar Well, ó fúcaí go potín. Tleis an gúil sin sagah leis. Tleis an gúil ceanta like size láidir, so. Tá trí thart ann, tá 60 fangiad sin má bhíon get mór ort nó má bhíon má bhíon na matáin tain rud éige mar sin. San há chuige fangiad dearmh sa mo chóirsan sin das na fearmh. As an han 40% an lady potín. Sagd é sin chum I modéil feachtain ó Savanna Blanc. Ach ní hé sin hán. Ní dear me heile. Ach, an thránsa a chala mítar scoile meallar bheith déanana potín, so nadidir bhfuil sé sin I gceart nó sinna ban na hochtáidí. Seo bó na le haiske. Goodbye.
Brontan sa chuirtíomhnis go las sibh Gerry leis chénig mar sanolaí ar an gitar agus níl feach ná féile sí anmh leis an uair leis so a se an písa a chuiténig a Hamilton istíomh seo Gerry O'Beirne. Well, seo písa nua gan focail agus gan anam.
tú páirt chuin a thuirtear sin inis. So seo sí bheag sí bhór.
machar a gún chaí láidir bhaile bailling na lachan is feile Lí láidir bhaile bailling na lachan is feile chaí láidir bhaile bailling na lachan is feile Lí láidir bhaile bailling na lachan is feile Beat him a cardigus Judy, beat him a cardigus Judy, beat him a cardigus Judy, squid him a machar a gún beat him a cardigus Judy, beat him a cardigus Judy, beat him a cardigus Judy, squid him a machar a gún chaí láidir bhaile bailling na lachan is feile Lí láidir bhaile bailling na lachan is feile chaí láidir bhaile bailling na lachan is feile Lí láidir bhaile bailling na lachan is feile Canon is that's to do, the canon is that's to do, the canon is that's to do, that's great me machar a gún the canon is that's to do, the canon is that's to do, canon is that's to do, that's great me machar a gún chaí láidir bhaile bailling na lachan is feile Lí láidir bhaile bailling na lachan is feile chaí láidir bhaile bailling na lachan is feile Lí láidir bhaile bailling na lachan is feile Could-me dandy dandy, could-me dandy voida, could-me dandy dandy voida, stocky bona, could-me dandy dandy, could-me dandy voida, could-me dandy dandy, voida, stocky bona, oh douses, douses, oh douses, my head, oh douses, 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 lady, oh douses, douses, oh douses, my head, oh douses, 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 lady, come to us a sauce, come to us some borscht, come to us a sauce, it's Turkish, you know some more, come to us a sauce, come to us some borscht, come to us a sauce, Turkish, you know some more, oh douses, douses, oh douses, my head, oh douses, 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 lady, oh douses, douses, oh douses, my head, oh douses, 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 lady, did she douses, douses, did she douses, pleasure, did she douses, douses, in the sea, did she douses, douses, did she douses, pleasure, did she douses, douses, in the sea, oh douses, douses, oh douses, my head, oh douses, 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 lady, oh douses, douses, oh douses, my head, oh douses, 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 lady, come to us a sauce, come to us, Geheski, come to us a sauce, Shachem the priest, not Bleski, come to us a sauce, come to us, Geheski, come to us a sauce, Shachem the priest, not Bleski, oh douses, douses, oh douses, Geheski, oh douses, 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 lady, oh douses, douses, oh douses, Geheski, oh douses, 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 lady, oh douses, douses, oh douses, Geheski, oh douses, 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 lady, oh douses, douses, oh douses, Geheski, oh douses, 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 lady. Well, sinna muid gáfort agus an tiidir an chéad cin ná the wedding jig agus hafad ma ahar an tún seo ar an chearnaín láú blianta fad ó hin sna nóchadí na páistí gar an tearna rát. Wow, tá sé vísta. Agus an dara tún Aunt Lizzie's tún hanig ma ahar ar in sean lá scríbaní da gud seanant sa go héin agus Lizzie an taine rabí ar hí. So hug sé Aunt Lizzie's. So the wedding jig agus Aunt Lizzie's.
Alvord van